Dai ni anhte rau sha hkrum tsup lu ten hta jawm myit mang na matu, lata da ga baw gaw anhte htaban program gaw mu sa na re ai, kamsham ai hta kunghpan wa ai lam ngu ai hpe, anhte jawm myit mang ga, ngu na yawng hpe ga saw mayu hku re. Rai gaw, shawng nnan ngai na, ngai shawng shachyen la yu ga le i, rai gaw, shaga mying gaw Bwidaw Hkawng Lum nga re, Maru Tangbau kasha re ai, dai daw buga gaw Waimaw buga hpung kaw na re, ngu na shachyen mayu hku re. Ya ten hta anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Su KDCS hta music magam dap hpaw na, lit la gun hpai nga re ai, ngu na shachyen dat mayu ai, yawng ni daw ang ai hku na bai jawm shachyen shaga la ga, ngu na mung yawng hpe ga saw ai hku re. Rai gaw, dai ni anhte kamsham ai hta kunghpan wa ai lam ngu ai shaloi, anhte nu wa ni hte anhte rau sha myit mang na matu, ngai ndai ga baw hpe lata ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni, anhte mungkan ga ntsa hta sak hkrung nga ai, i, hkrung nga ai ngu ai kumla hpe anhte ni myit shangun mayu ai majaw re ai, i, asak hkrung nga ai ngu gaw hpa baw rai ta, i, kaning re hpe sak hkrung ai ngu na anhte tsun a ta? Anhte makam masham hku na mung, anhte hkumhkrang hku na mung, hkrung nga ai ngu hpe anhte gara hku mu lu na ta? Anhte ndai hpe jawm myit mang na matu re ai. Rai shaloi gaw, anhte Chyum laika hta, Roma laika daw kaba 12 daw kaji 1 hta anhte yawng na ga ai Chyum daw rai nga ai, hkrung nga ai hkungga Karai Kasang hpe sak jaw na lam tsun da i, ahkrung nga ai hkungga sak jaw u, ngu na tsun da hpe mu lu ai. Rai yang, hkrung nga ngu gaw kaning san ai hpe tsun a ta? Asak hkrung ai ngu gaw hpa hpe tsun a ta? Anhte kaji ten hta ngai ngu ga le, ngai kaji ten hta jawng laika kaw sharin la ai shaloi ndai shapre tum hpun tu wa ai lam hpe sharin la hkrup ai. Shaloi shapre tum langai mi kaw na hpun, shapre hpun tu wa ai ngu ai shaloi gaw, ndai shapre tum gaw dai hku nan nan n nga taw nga hpe mu lu ai. Ndai shapre tum gaw shi grai shi ga kaprang wa ai, ngu jang dai kaw na shi gaw matsun pru wa ai, dai matsun kaw na gaw ngwi ngwi kaba jat wa ai. Shaloi gaw, ndai lama ma gaw asak hkrung ai, ngu gaw, shi a hkumhkrang, shing n shi a ndai makam masham lam hta rawt jat galu kaba wa ai, kunghpan wa ai lam hpe anhte ni yu na, anhte ni gaw ndai gaw asak hkrung nga ai, ngu na anhte ni mu lu ai hku re ai. Dai majaw, anhte na shinggyim hkumhkrang hku na mung, anhte gaw shangai wa kaw na asak lani mi hte lani kunghpan galu kaba wa, i, ndai hku n kunghpan wa, n galu n kaba wa ni rai yang gaw, ndai gaw lama ma gawng kya mat ai rai mat sai, i, chana ai kun, lama ma gawng kya ai kun, hkam kaja lam lama ma ra rawng mat ai kun, ndai hku anhte ni gaw byin ai hku rai nga ai. Kaja nan hkrung nga ai, asak hkrung nga ai ngu ai hpe madun na matu gaw, shi a aten hta shi rawt jat kunghpan wa ai lam, galu kaba wa lam nga ra ai hpe mu lu ai. Anhte na makam masham hta mung ndai hte maren re i, anhte na kamsham ai lam gaw, nang kamsham ai ngu ai gaw, hkrung nga ai, na a makam masham hkrung nga ai ngu hpe anhte gara hku mu lu na ta? Anhte a makam masham gaw lani hte lani kunghpan rawt jat galu kaba wa ra ai. Mature byin ai de i, kunghpan ai de du wa ra ai, ngu hpe anhte Chyum laika hta anhte mu lu ai hku re ai. Mi sha anhte jawm hti sai, Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 13 kaw na 15 du hkra, ndai gaw grau na gaw, daw kaji 15 gaw anhte KBC a 50 ning ga baw rai nga i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai. 50 ning ga baw re ai, gade n na yang anhte KBC a 50 ning matsing hpring sa na i, gade ram wa anhte hpung ni, anhte kamsham ai nawku hpung masha ni, anhte hpung masha ni, ndai ga baw hpe jahpring tsup lu saga ai kun? Ndai myit yu na aten, bai dinglun yu na, tinang a makam masham hpe, shing n rai mung, tinang a sak hkrung lam hpe bai dinglun yu na aten re ai. Ndai daw kaji 13 ga anhte yu ai shaloi, anhte nga manga hte gaw dai makam masham na myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra, rai na, rai nga ga ai, rai nga ai, ngu hpe tsun da. Ndai gaw, ngai ndai gaw kachyi mi magyeng ai hku na galaw da ga si ni hpe yu ga, chye chyang ai hpunda hpe dep wa lu na matu, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep wa lu na matu. Anhte Hkristan langai ngu ai byin ai shaloi gaw, anhte Hkristan ngu ai byin tai wa hte, anhte a yaw shada lam, anhte a asak hkrung lam gaw ndai rai nga. Karai Kasang a kasha ngu Yesu Hkristu a chye chyang ai lam hpun da hpe dep lu na matu, anhte hkan shingrau taw nga i, anhte hkan shachyut taw nga lam re ai i, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shing-yan a lanang hkap lu hkra shakut na matu rai nga ai, ngu hpe nang gaw Ehpesu laika hta kasa Pawlu gaw tsun da nga ai hku re. Anhte Hkristan tai ai gaw, tai sai ngu hte ngut mat ai lam n re i, tai ngut ai hpang, anhte galaw na lam gaw, Hkristu a chye chyang ai hpun da dep lu hkra, i, Hkristu a gawng shing-yan hta shadawn ram ai, Hkristu a lanang hkap lu ai masha tai wa lu hkra, ndai shakut shaja nga na, kunghpan galu kaba wa na matu rai nga ai. Ndai gaw 14 kaw, daw kaji 14 kaw tsun na gaw, shing rai nna, ma chyangai naw n rai nga ai hte, masha n hkru n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai, hpaji hte maren, nbung ngu ai, sharin shaga ai lam shagu, kadau kadap ai hte n hting n htang n hkrum ai sha, nga tsun da i. Nambat 1 ga yan gaw tsun da gaw, ma chyangai naw hkum rai nga manu i, kunghpan wa ra sai, ma langai hpe shangai dat sai nga sai kaw na gaw, ndai ma wa gaw, kaji ten hta she ma chyangai rai nga, shangai dat ai hte, rai timung, laning hte laning sak kung galu kaba wa ai, laning hte laning shi gaw asak hkrung wa ai shaloi, kunghpan galu kaba wa ra ai. Mi sha tsun ai i, ma ndai ma chyangai shangai dat ai wa ndai wa gaw, shi a asak aprat hta nga ra ai kunghpan ai lam n nga wa yang, ndai gaw gawng kya ai lam rai wa sai i, lama ma ra rawng ai lam rai wa i, machyi makaw hkrum ai kun, hpa kun i, lama ma ana zinli rawng kun, yoga lama ma rawng kun i, ndai zawn rai wa. Dai hte maren, anhte makam masham hta mung, kasa Pawlu tsun da, ma chyangai zawn hkum rai taw nga da i, kunghpan wa ra sai. I, ndai gaw anhte Jinghpaw hku na hti yu yang gaw, tsumra mi ndai ga si ni wa grai shuk shat taw nga i. English Chyum laika gaw hti yu yang asan sha re ai i, hka leng zawn re na, nanhte hpe kadau kadap shangun ai lam, anhte makau grup yin gaw nga ai da i. Shing n rai mung, nbung zawn re na, anhte hpe n hting n htang byin shangun ai lam, anhte makau grup yin gaw nga. Dai ni gaw baw ta, masha a hkalem hkalau ai hte, ndai mawda ai hkalem hkalau lam hte sharin achyin ai, n re ai hku na sharin achyin ai lam, anhte hpe n hting n htang byin shangun ai lam ni, anhte makau grup yin gaw nga ai. Ndai zawn e nga ai majaw, anhte hpe dingbai dingna, anhte kunghpan galu kaba wa na, anhte a makam masham kunghpan wa na lam hta dingbai dingna lam ni nga ai majaw, anhte ni gaw n ding san ai kaw na lawt lu na matu ma chyangai hkum rai taw nga manu, kaba wa ra sai. Hkristu a baw hta, Hkristu ngu ai baw hta anhte gaw kaba rawt wa ra ai, ngu na tsun da lam rai nga ai. Rai yang, anhte ndai gaw dai ni makam masham hta kunghpan wa ai, ngu ai shaloi, ya, nang Chyum laika hkan mung anhte ni mu lu ai hte maren, anhte makam masham hpe anhte ma chyangai langai a sak hkrung lam hte anhte ni shingdaw na, anhte myit yu ga, ngu na yawng hpe ga sawk mayu ai. Kunghpan wa ai ngu ai shaloi, anhte ninggam masum hpe anhte ni lai di ra hku re ai. Ndai ninggam masum hpe anhte ni jawm myit mang yu ga, tinang a makam masham gara ninggam kaw du taw nga sai kun, ngu ai hpe mung anhte ni ndai kaw jawm myit yu ga, ngu jang anhte a ninggam hpe shatsaw lu na matu mung anhte ni jawm myit ga, ngu na yawng hpe ga saw ai. Rai yang, nambat langai ninggam gaw hpa baw ta nga yang, ningnan shangai wa lam rai nga ai, ningnan shangai wa lam. Anhte mi sha kahti galai hti kaw mung anhte mu lu na re. Masha ningnan byin ai lam hpe anhte ni mu lu ai. I, rai gaw, ndai gaw, Hebre laika gaw, Hebre laika ka ai, Chyum laika ka sara wa gaw, Hebre laika daw kaba 6 daw kaji 2 hpa baw tsun da a ta? Anhte npawt nhpang naw n gaw nan nga ai sha, da i, dai hpe tawn da nna, hkum tsup re ai de dep hkra hkan shachyut nga ga, tsun da. I, anhte gaw galoi mung npawt nhpang kaw chyu nan taw nga i, npawt nhpang gaw, ya ndai Hebre laika daw kaba 6 daw kaji 2 kaw anhte hti yu yang mu na re i, npawt nhpang ngu ai shaloi daw kaba 6 kaw anhte ni mahkra hti yu shaloi anhte grau na mu mada lu na re. Npawt nhpang ngu ai shaloi anhte gaw, anhte a kamsham ai gaw, anhte a makam masham ni hkra hku re i, ga shadawn i, hkalup hkam ai lam, galai shai ai lam ngu ai ni, dai ni kaw chyu anhte ni gaw achya taw nga ai, da i, dai chyu tsun htai lai hkap taw nga da, nanhte hpung ni gaw hkalup hkam ai law, anhte ni gaw n hkam ai law, nanhte gaw hpa baw byin ai law, anhte gaw dai baw byin ai law, n re ai i, anhte gaw kaba rawt wa ra sai, ma chyangai naw hkum tai nga sanu i, kaba rawt wa ra sai. Anhte hpe dingbai dingna jaw ai ni makau grup yin gaw nga taw nga. Dai rai majaw, ndai npawt nhpang hpe sha hkum tsun taw nga sanu i, hkum tsup re ai de kaba rawt wa na, ahkyak nga ai ngu hpe, anhte ndai Hebre laika ka ai sara wa tsun da hpe mu lu ai. Ndai ga baw ta, anhte shinggyim masha ni a makam masham lam hta mung, nnan byin ai lam, i, nnan byin ai lam. Tsun ga yang gaw, nnan galai shai ai lam, i, nnan galai shai ai lam re ai. Anhte Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai maw wa sai. Yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Anhte mi sha kahti galai hti gaw mung, ndai chyum daw hpe anhte hti hkrup sai re ai. I, nnan shangai dat ai nga sai hte gaw, anhte a makam masham gaw ningnan shangai dat ai. Dai majaw anhte nkau mi hpung ni gaw hpa baw, ndai hpe hpa baw tsun ai ta nga, born again byin ai ngu sai. I, born again byin ai. I, ningnan shangai dat sai re majaw, anhte ni gaw masha ningnan tai mat wa sai. I, dingsa hte gaw tawn kau da ra sai. I, ya anhte nkau mi na makam masham ndai gaw, born again byin ai gaw hkring mat ai hku rai nga i. Dai majaw nkau mi hpung ni gaw ayan nan dai born again byin sai i, born again byin sai i, nga ya san ai i. Shangai, shangai, galoi mung shangai na hpe sha shanhte gaw, nnan shangai wa hpe sha shanhte gaw myit kaw rawng ai hku rai nga i. Anhte na Hkristan makam masham nkau mi mung dai hku re ai i. Anhte ni gaw shangai gaw shangai sai ngu na, ningnan gaw shangai sa, Yesu hpe hkap la sai, kamsham sai, ningnan tai sai. Rai timung, gade nna yang anhte ni dingsa bai byin mat ai i, dingsa bai byin mat. Ningnan bai shangai i, kalang bai dingsa bai byin. N re ai. Chyum laika wa hpaw tsun da ta, ningnan shangai hpang sa wa gaw, ndai ma chyangai ten hta kaw na kaba rawt wa ra ai. Rai yang she ndai gaw kunghpan ai masha, kunghpan ai makam masham tai na ngu hpe anhte ni mu lu ai hku re ai. Ningnan shangai ra gaw teng, i, ningnan shangai ra gaw teng. Rai timung, ndai ningnan shangai gaw n mai hkring gaw nga hku re ai. Nkau mi na makam masham gaw, ningnan pyi n shangai i, makam masham ma hkum kaw na n rawt wa ni nga i, makam masham ma hkum sha rai taw nga, prat tup rai timung, ningnan n shangai lu ai. Hpa majaw, anhte a dingsa hpe anhte ni n lu kabai kau ai i, anhte a dingsa hpe, anhte a myit masin dingsa, anhte a akyang lailen dingsa, anhte a myit mang ai dingsa hpe anhte ni n lu kabai kau dat. Dai majaw, n lu shangai hkraw taw nga ni i, ya du hkra, chyalang taw nga ni, naw nga taw nga, nkau mi gaw. Nkau mi gaw shangai gaw shangai sa, rai timung, ndai ma chyangai gaw anhte ni gaw hkring taw nga ai ni nga ai. Rai yang, ndai shawng nnan na ninggam ngu ai, ningnan shangai ai ngu ai, ningnan shangai wa ai, makam masham hta ningnan shangai wa ngu ni gaw, anhte ma chyangai ni hpe yu yang chye ai, ndai ma chyangai ni gaw, shanhte nan shanhte lam n chye hkawm shi ai, shanhte nan shanhte n lu myit mang shi ai. Shanhte kaw si yang, gara hku tsun la ra na, hpyi ra na, gara hku sha ra na ngu shanhte n chye. Shanhte sa mayu ai, nga ai lam ni hpe shanhte n chye tsun dan ai, n chye sa ai. Shinggan sa mayu ai, namdum sa mayu ai, n chye tsun ai, i, dai majaw, yup ra gaw, namdum sa jahkrat ai. Shaloi gaw, shi hpe mazang ya na masha ra hku rai nga, i, shat jaw sha na masha, shi hpe makaw maka ya na masha, shi hpe taking care galaw ngu, i, nnan shangai wa ni hpe makaw maka ya na, i, lanawn lakawn ya na masha ra, i. Dai majaw, anhte na makam masham hta mung, anhte ni gaw nnan shangai wa shaloi gaw, anhte hpe lam woi na, i, anhte hpe pawn ba na, anhte hpe wenyi n shat jaw sha na masha ra, i, anhte hkrai anhte shangai wa hte kagat hkawm n mai taw nga, i, shangai wa hte taw tinang ra hku prang hkawm n mai, anhte shinggyim masha ni na prat hpe yu dat yu, i. Dai hte maren, anhte a makam masham hta mung, anhte gaw shangai wa ngu hte gaw, anhte hpe lam woi na masha, i, anhte hkawm sa ai shut wa yang, shadum sharai ya na masha ni ra, i, anhte hpe shachye shajang na masha, wenyi n shat jaw sha na masha, i, anhte hpe dun na masha ra ai hku re ai, i. Anhte Chyum laika hta yu ai shaloi gaw, 1 Korinhtu hta, daw kaba 13 daw kaji 11 hta tsun na i, ngai ma kaji naw rai nga yang, ma ga ngai ga ai hte, ma myit naw rawng nga nna, ma myit mang ai hku naw taw nngai, tsun da i, ma naw rai nga shaloi gaw, ma zawn re i, kaja nan ma zawn ai na, anhte gaw lam woi de sa ra ai. Ma ni hpe anhte ni lam woi sha majoi dat da yang, ndai ma wa gaw amyu myu yak hkak jam jau hkrum hte i, shi hkrai sha n mai dat da i, asak hkrung lu na matu n loi re ai. Dai hte maren, anhte a makam masham hta mung, anhte makam masham ma chyangai naw re ai ni gaw, shaloi gaw, anhte hpe wenyi hku na lam woi ya na, anhte hpe pawn ba na masha ra ai hpe mu lu ai. Shaloi gaw, ndai gaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun da ta nga yang, oh, ma re gaw teng ai, nnan galai shai gaw ma rai nga. Rai timung, ma kaw hkum, ma madang kaw hkum chana nga i, ma chana, ma madang kaw sha hkum hkring taw nga, tsun da. Ya na gaw shi hpang na daw da baw tsun da ta, ya ngai salang wa jang she, ma kaji a lam ngai shinggan kau nngai, ma kaji ngu ai hpe ngai tawn kau da sa na, nga hpe tsun da hpe mu lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 14 daw kaji 20 hta mung shi tsun da i, ma kaji hkum tai nga sanu, kaba wa saga, kaba wa saga i, kung wa saga. Ya anhte na nawku hpung ni hta mung ndai hku byin ai i, nkau mi wa anhte gaw ma kaji naw rai taw nga i, ma kaji naw. Anhte hkai anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam n nga i, hkra wa tsun yang mung kam ai i, hkra langai wa bai tsun dat yang mung kam ai, hkra wa lama mi tsun dat yang dai de mung hkan nang mayu ai i, hkra wa tsun dat yang grau hkrak ai shadu grau, dai de mung, tinang a tinang myit yu ra i, tinang a makam masham hte tinang ngang kang wa ra ai. Ma kaji kaw na anhte ni gaw lawt lu ai masha, ma kaji kaw na kung hpan wa de anhte ni du wa ra hku re ai. Ndai gaw nambat langai ninggam gaw born again byin ai re i, born again byin, shangai chyinghkai wa na ma kaji byin ai lam rai nga ai. Yang nambat lahkawng ninggam gaw hpa ta nga yang, ndai kaji ai kaw na kung hpan galu kaba wa lam re ai. I, oh, sorry. Kung hpan galu kaba wa lam. I, kung hpan wa ngu shaloi gaw, independent byin ai. I, asak kung wa shaloi, anhte masha asak kung wa hpe mung anhte myit yu ga. I, ma shaloi anhte ni tinang hkai tinang n chye hkawm timung, kaba wa shaloi gaw, tinang hkai tinang chye hkawm wa sai. I, shat kaw si yang tinang hkai tinang chye sha wa sai, chye tam sha wa sai. Rai gaw, ndai gaw independent byin ai lam tai wa ai. I, independent ngu gaw lawt lu ai, ya anhte Wunpawng myu sha ni mada, anhte Myen mung masha ni mada, grai tsun ai, i, freedom, independent, lawt lu ai lam, ndai rai nga i, awng dawm lu ai lam. Rai, awng dawm lu ai lam ngu hpe anhte kalang marang gaw chye na shut ai lam ni nga i. Gara hku chye na shut ai ta nga yang, awng dawm lu ai ngu, tinang ra ai hku mai galaw sai, ngu na chye na shut ai i, tinang ra ai hku galaw na. I, hkai, ya, nkau mi anhte Wunpawng myu sha ni nkau mi mung myit ai i, anhte mungdan awng dawm lu yang gaw, anhte Wunpawng mungdan lu yang gaw, gade ram hkrak na wa, gade pyaw na wa. Langai mi gaw, anhte na myit masin hta ndai chye da ra gaw, anhte a awng dawm, independent byin ai lam, freedom byin ai lam ngu gaw, anhte gaw masha wa hpe shamyet shanat ai kaw na lawt lu ai, ngu ai lam rai nga ai. Kaga langai wa a majaw anhte ni lam hkawm ra kaw na, tinang hkai tinang lu hkawm ai. Ndai gaw independent byin ai. Dependent ngu masha wa hpe shamyet shanat ra kaw na, independent ngu ai, lawt lu ai lam, lawt lu ai lam hpe tsun ai lam re ai. Lawt lu ai ngu sai kaw na gaw, anhte myit shalawm ra na lam ga hpa ta nga yang, responsibility ngu tsun i, ndai tinang a lit la ra ai daw nga wa ai i. Mi gaw, ma ten hta gaw, anhte sha na ngu hpe, galoi sha na law, hpa sha na law ngu hpe n myit ra. Rai timung, independent byin ai masha kaba tai wa shaloi gaw, tinang sha na lam tinang myit ra, tinang sa na lam de tinang nan hkawm sa ra. Ndai hpe anhte ni mu lu ai. 1 Korinhtu ya daw kaba 13, 11 kaw na hpang daw de yu shaloi mung na, ma kaji na lam hpe ngai shinggan kau nna, ngai asak kaba wa sai, ngu hpe tsun da. Ngut jang, Hebre laika daw kaba 5 daw kaji 13 kaw na 14 kaw, anhte yu shaloi ma ndai, Hebre laika ka ai sara wa mung shi dai hpe tsun da. Hpa baw byin ta, anhte gaw ma ten hta ma ni sha hpan lu sha, sha ai, da i, ma zawn anhte gaw chyu lu ai. Rai timung, ya kaba wa shaloi gaw ja ai sha hpa anhte ni sha ai, ngu hpe anhte ni mu lu ai. Kung hpan galu kaba wa lawt lu ai, ngu ai shaloi, anhte ni Yesu Hkristu sak hkrung ai ten hta, machyi makaw hkrum ai ni, ndai hkum katsing si ni hpe shamai ya lam anhte ni yawng grai na ga na rai ngu na kam ai. Ndai gaw anhte machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai ya ngu shaloi, Yesu gaw shalawt ya lam re ai lam tsun da hpe mu lu ai. Anhte dai mying kaba gaw hpa baw ta nga yang, hkum katsing si ai langai hpe Yesu mungga htawn nga ai nta kata de shi manang ni gaw woi shang wa mayu, rai timung, grai masha grai chyat ai majaw, ndai chyinghka lam hku na woi shang wa ai shaloi, masha nau chyat ai majaw, n mai woi shang wa. Shaloi shanhte hpa baw galaw ta, dai manang maroi mali gaw, Shi manang wa hpe taw n-gaw de woi lung ai, i, n-gaw de woi lung na, n-gaw, dai shan na nta n-gaw hpe baw kau na, dai kaw na shi manang wa hpe npu de jahkrat ai, Yesu na man kaw jahkrat. Hpa majaw shi manang wa n lu hkawm nga i, n lu hkawm nga majaw dai lahta de na nta n-gaw hpe baw kau na, dai kaw na jahkrat. Shaloi Yesu gaw hpa baw tsun ai ta? Na a makam masham hpe ngai mu lu ai. Dai majaw nang ndai mai mayu ai i? San ai i? Mai sai mayu i? Mai sai mayu. Shaloi na a nba hpe, na a nba, na a panyep hpe ya nang gun lang na, dai hpe hta hpai na, hkawm wa sanu, nta de hkawm wa sanu. Mi sha hkum katsing si na, n lu hkawm ai masha wa gaw, dai shi a nba shabawn hpe shi grai shi shabawn gun lang na, nta de lam hkawm wa ai, ngu ai hpe anhte mu lu. Ndai kaw yu ai shaloi, ndai kaga lam ni hpe ngai n tsun mayu ai. Ndai gaw, ndai masha wa hpe shamai dat ai, i, shalawt dat ai ngu ai hpe anhte ni myit yu ga. Shi gaw hkum katsing si ai masha re ai. Dai rai majaw, mi hta shi gaw, shi a asak hkrung lam Yesu hte n hkrum shi shaloi, shi hkrai shi asak n mai hkrung ai. I, anhte myit yu ga, hkum katsing si ai ni, anhte nkau mi mu ga na re i, tinang a amyu, tinang a nta hta nga ai ni mung nga na re. Hkum katsing si ai langai wa nga sai, nga sa na, dai hkum katsing si wa gaw, shi hkrai shi lam n lu hkawm ai, shi hkrai shi n lu rawt dung ai, shi hkrai shi shat sha na matu yak ai, shi hkrai shi shinggan sa hpa sa hkum jasan mahkra yak ai, i, mahkra masha ni e galaw ya ra, i, masha ni e shi hpe pawn ba ya ra. Rai timung, Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, Yesu gaw hpa baw tsun ai ta? Nang ndai kaw na lawt mayu i? Lawt mayu ai, nga ai shaloi, kai, lawt sanu. Yesu shalawt dat ai shaloi, ndai wa gaw mi sha dependent ngu ai, masha ni hpe machyu na sak hkrung ra prat kaw na, independent ngu ai, lawt lu ai de du ai. Shaloi lawt lu nga hte shi gaw, mi shi nnan sa wa yang, shi Yesu kaw du na matu, shi grai n lu sa majaw, manang ni pawn sa i, manang ni ndai hpai sa rai nga shi hpe, hpai sa rai na, n-gaw hpe waw kau, Israela amyu ni na nta n-gaw ngu, ya de ni na anhte ndai hkan nga nta n-gaw, Jinghpaw mung hkan nga nta n-gaw hte n bung ai i, tutmu ni n re i, nlung hte gaw da rai nga, dai hpe waw kau na nan jahkrat ya. Mi gaw masha ni hpai sa rai nga, rai timung, shi lawt lu sai nga hte hpa baw galaw ra ta? Shi na shi tsap na hkawm ra sai. Tinang lagaw tinang tsap ra sai. Shi a nba shabawn, shi a panyep shabawn hpe shi nan shi hta hpai la ra sai, majaw la ra sai. Ngut jang, nta hte kadai n pawn wa sai shi hpe, kadai n dun wa sai, lam hkawm wa ra sai, shi hkrai shi hkawm wa ra sai. Ngut jang, dai shani kaw na shi gaw manang ni hpe, manang ni shi hpe karum la na lam n nga sai, i, kadai shat n pawt sa na re, ngai shadu, i, kadai mung shi hpe shinggan sa, hkum san sa na matu shi hpe n woi sa sa na re, shi hkrai shi hkawm ra sai, i. Chyahtum shalai tsun nga yang, shi na matu, asak hkrung na matu shi bungli galaw sha ra sai, dai shani kaw na gaw. I, mi gaw shi gaw yup ra gaw kaleng taw nga na, i, manang ni jaw sha shat hpe la sha na nga na, i. Rai timung, dai shani kaw na gaw shi gaw tinang na sak hkrung lam a matu tinang shakut shaja ra sai. Ndai daw hpe anhte malap kau kau re, i, kalang marang. Lawt gaw lawt mayu ai. Independent byin mayu ai. Rai timung, independent ngu tsun dat shaloi, anhte na anhte lit la ra sai, ngu hpe anhte myit dum ra. Kadai hpe mung kamhpa nga na shara n nga. Masha langai a majaw tinang mying kaba na lam n nga, kaga ni hpe kamhpa taw nga na lam n nga sai. Tinang na amyu hte mungdan a matu, tinang a hkumhkrang a matu, tinang nang tinang shakut ra sai, tinang lagaw tinang tsap ra sai. Htraw wa ntsa karum ai law ngu na nang mara shagun na lam n nga. Dai hte maren makam masham mung dai hte maren re ai. Nang kaja nan kunghpan ai makam masham, makam masham hta freedom byin ai wa tai wa shaloi gaw, nang na makam masham gaw nang ngang kang ra sai, i. Mi sha, Ehpesu laika kaw na daw kaji 14 kaw tsun na i, katau katap byin shun ai, nhti nhtang byin shun ai, nbung hte bung ai, i, hka leng hte bung ai, sharin achyin ai lam ni, makam masham ni anhte kaw grai law hkra nga ai, da i. Ndai zawn e ni sa ahtu ai shaloi, Htraw wa tsun yang mung jaw ai zawn shadu na hkan nang, yau nang i, ndai ma tsun ai hpe mung jaw ai shadu na hkan nang re ai makam masham gaw, anhte gaw independent, n byin shi ai makam masham rai taw nga ai. N lawt lu shi ai makam masham rai taw nga ai. Anhte lawt lu ai makam masham rai sa, nang hpa baw kam a ta? Nang kam ai gaw ngang kang ra ai. Na a makam masham gaw nang ngang kang ai, ru jung ai makam masham rai taw nga ai. Ndai rai nga ai. Tinang a makam masham identity ngu ai hpe shapraw shadan dan lu ai aten rai ra sai. Tinang a identity hpe tinang shapraw da ra. Anhte amyu htunghking hku tsun timung ndai rai nga i. Anhte hpa baw majaw independent byin mayu ta? Hpa baw majaw anhte ni gaw freedom byin mayu ta? Anhte a identity ngu ai, anhte kadai re ai ngu hpe anhte shapraw dan mayu majaw re ai i. Anhte kadai re ai ngu hpe anhte htawng madun mayu majaw re. Kaga ni a majaw anhte kadai re ngu hpe chye shangun ai lam n re i, dai gaw independent n re ai, lawt lu ai lam n re ai. Lawt lu ai lam n re ai ngu hpe anhte ni chye da ra ai. Lawt lu ai lam ngu gaw, anhte hkum anhte tsap ai, anhte lagaw anhte tsap ai, anhte lama na ndai hku freedom byin ai majaw, anhte ni si htum wa re yang mung, anhte na lit anhte la na ngu ai lachyum rai. Rawt galu kaba wa yang mung, anhte gaw ndai anhte a lit anhte la ai ngu ai lachyum rai. Ndai gaw freedom byin ai a lachyum rai nga ai. Kalang marang gaw anhte ni gaw awng dawm gaw ra ai, lut lut lat lat gaw nga mayu i ga, ngai ramma hpawng ni hkan e, ramma ni hpe la tsun i, ramma ni, oh, ngai asak kaba wa sai, ya gaw ramma tai wa sai i, ngai ra hku nga na, anu awa nanhte ngai hpe hpa hkum tsun mu, nga tsun timung, jahtum e gaw dai nta kaw sha i, kanu kawa nta kaw sha wa na, shat bai wa hpyi sha rai nga i, kanu kawa kaw na sha, phone be bai hpyi rai nga i, phone data jahpu ni bai hpyi rai nga i, ndai gaw shut ai lam re ai i. Kaja nan lawt lu sai, freedom byin sai nga sai kaw na gaw, ndai gaw, anhte ni gaw, anhte a makam masham hta anhte lagaw anhte tsap lu ai. Anhte a makam masham hta anhte hkum anhte lawt lu ai. Anhte hkum anhte lit la lu ai ngu ai, ndai rai nga ai. Ndai gaw, anhte ni gaw makam masham hta lawt lu ai ni tai na, tai ai lam rai nga ai. Ndai hpe anhte Chyum laika hta grai tsun da i, tinang lagaw tinang tsap lu ra, tinang a makam masham hpe tinang shapraw shadan dan lu ra, ndai lam rai nga ai. Ndai gaw anhte makam masham masa hku tsun yang, anhte a sak hkrung lam hpe hkrung nga ai hkungga Karai Kasang kaw jaw ai lam re ai. Hkrung nga ai hkungga hpe Karai Kasang kaw nawng jau ai lam re. Myu mi hku tsun nga yang gaw, Karai Kasang hpe anhte a sak hkrung lam hte nawku daw jau ai lam re ai. Mi sha na, shawng na ninggam gaw anhte gaw shangai ai lam, born again byin ai lam re ai. Ya ndai nambat lahkawng na ninggam gaw anhte a nawku daw jau ai lam, worship galaw ai lam re ai. Anhte hkum anhte tsap lu nna, anhte a makam masham hta anhte ngang kang lu shaloi, anhte gaw, anhte a sak hkrung lam gaw, anhte sak hkrung ai lam gaw Karai Kasang hpe worship galaw ai, Karai Kasang hpe nawku ai lam tai wa re ai. Dai majaw, nambat lahkawng ninggam gaw Karai Kasang hpe nawku ai lam, worship galaw ai lam re ai, ngu hpe anhte ni mu lu ai re ai. Rai sa, rai gaw, ndai gaw nawku daw jau ai lam, ndai gaw anhte a makam masham hta awng dawm lu ai lam, independent byin ai, freedom byin ai lam ngu ai gaw, ndai kaw sha n mai hkring taw nga ai. Anhte Chyum laika hta mu lu ai. Nambat masum ninggam de anhte ni lung wa ra ai hku re ai. Yang gaw, dai nambat masum ninggam gaw hpa baw ta nga yang, daw jau ai lam re ai, ngu hpe mu lu ai. Daw jau ai lam. Tinang hkum tinang, tinang lagaw tinang tsap lu sai, nga ai shaloi gaw, manang wa n lu tsap ai masha ni hpe lu tsap wa hkra karum kahtau la ra. Tinang hkum tinang lawt lu sai, tinang hkum tinang ngang kang sai nga sa kaw na gaw, n ngang kang ai ni hpe ngang kang wa hkra karum la ra. Ndai gaw nambat masum ninggam re ai. Ndai gaw daw jau ai lam, serve galaw ai lam rai nga ai. Anhte Mahte laika daw kaba 20 daw kaji 28 hta gaw tsun da ta? Kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi, shangun ma hpe yam sha na nga du sa ai n rai. Shangun wa ma a amu hpe galaw daw na hte, masha law law a matu mara, shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai, ngu mu ai. Daw jau na matu tsun nna, Yesu Hkristu pyi shi nan pyi naw mungkan ga de du sa gaw, daw jau na matu she re ai, manang wa hpe karum na matu she re. Chyahtum chyalai yaw shada lam, sak hkrung nga ai a yaw shada lam gaw ndai re, daw jau na matu re, ngu hpe anhte ni mu mada ra. Ya ndai gaw, Mahte laika daw kaba 20, daw kaji 28 gaw Yesu Hkristu gaw ndai hpe tsun ai shaloi, hpa majaw ndai hpe tsun a ta? Anhte daw kaba 20 daw kaji 20 kaw na 27 du hkra anhte hti yu ga, dai shaloi mu na re ai. Zebedi a kasha yan i, Yesu Hkristu kaw sa ai da i, sape yan rai nga, Yesu a sape yan rai nga i, Yesu kaw sa ai. Sa shaloi yan hkung kaya n i, kanu hpe ma woi sa ma, i, kanu hpe ma woi sa. Rai nna hpa baw sa tsun ta, kanu hpa baw sa tsun ta, e, madu e, nang lani mi, ndai mungkan, ndai mungdan hpe up ai shaloi, hkawhkam tai na shadu ai rai nga i, shanhte gaw up ai shaloi, nye kasha yan hpe na a tingnyang hkra maga pai maga de dung shanu, dung shanu ngu wa tsun ai i. Ka Yesu gaw dai wa mau. Dai majaw shi gaw ndai hkan nu ni hpe bai tsun dat ai i, ngai pyi hpa baw byin na re n chye ai, nye na lam gaw nye Wa hte chye ai. Ngai lu ai gawm nanhte lu lu na n re ai. Lani mi ngai lu ai gawm nanhte lu lu na n re. Hpa wa tsun na ta, Yesu gaw shi si hkam na hpe, shi hkrai shi, jau tau hkrau, chye na da chyalu re. Htaw ni gaw n chye gaw, Yesu hkawhkam byin na ya shadu gaw. Hkawhkam byin na shadu ai majaw, na a pai maga hkra maga, nye a kasha yan hpe tawn da ya rit. Si hkam ai shani wudang hta pai maga hkra maga ndai yan kam nga na n re ai, ngu hpe Yesu gaw jau tau hkrau chye ai. E, shi gaw dai hku tsun dat ai. Dai hpe shi ndai Zebedi a kasha lahkawng yan Yaku hte Yawhan nga i, ndai yan, ndai hku sa tsun ai, ngu hpe kaga sape ni na shaloi pawt ai, nga i, aga anhte pyi rai, ana rai nu hpyi shi yang, ndai yan hkawng shawng hte, i, kat hpa yat hpa galaw na, ana hpyi bang wa law ngu na, shanhte gaw kaga sape ni gaw pawt ai, i, pawt ai, dai gaw shanhte hkrai shanhte Yesu gaw n wa tsun timung, anyum naw nga na hkrum rai nga i. Dai shaloi Yesu gaw ndai daw kaba, daw kaji 28 na ga hpe tsun ai i, ngai pyi naw, masha hpe daw jau na matu she yu sa wa re ai. Anhte shinggyim masha ni kalang marang dai hku byin chye i, tinang grai kunghpan wa, kungkyang wa shaloi, masha ni hpe daw jau na malai, tinang hpe daw jau na hpe ra ai i. Oh, ngai sara kaba rai sai i. Oh, ngai hpe nanhte n hku n ga hkum galaw mu, ga shadawn i. Dai hku nga, dai hku byin chye wa nkau mi gaw i. E, nkau mi gaw, ngai hpaji grai chye sai, nanhte ngai chye hpaji hpe pyi naw manu n shadan ya i, nkau mi. I, amyu myu, tinang lagaw tinang lu tsap wa ten hta, tinang kunghpan wa, kungkyang wa ten hta, masha ni tinang hpe daw jau na hpe ra wa nkau mi gaw. Ya Yesu tsun da gaw n rai nga ai. Nang asak hkrung ai, shangai wa ai, ngut jang nang kunghpan galu kaba wa na, nang chye chyang kunghpan wa ai lam gaw, hpa baw galaw na matu rai, masha wa hpe daw jau na matu re ai. Dai majaw shi gaw sape ni a lagaw hpe kashin ya hku na, kumla madun ai. Lagaw kashin ya ngu gaw, Yesu Hkristu na aten hta gaw, mayam ni a bungli rai nga i, mayam ni a bungli. Madu, nta madu wa, nta de shang wa sai i nga, mayam ni gaw lagaw hkap kashin ya i. Ya ndai gaw, Yesu gaw shi na sape ni, ya dai ni na ga hku tsun na, shi dabe ni rai nga i, shi dabe ni na lagaw hpe kashin ya ai. Ya ndai sumla ngai internet kaw mu ta mi law, kai mi, kai dabaw chya ai, hpa majaw ta nga yang ndai lagaw hpe yu dat yu ga i, kai nyip pat taw nga taw, lagaw lahpan kaw yu dat yu i, ga hkrai rai i, ndai hpe Yesu kashin ya taw nga i, ndai hpe mu lu ai. Anhte gaw kunghpan galu kaba wa sai, chye chyang wa sai nga sai kaw na, anhte a magam bungli ga hpaw ta, daw jau na she re ai. Nang chye sai nga sai kaw na, dai chye ai hpe masha ni hpe karum na matu re. E, dai hpe anhte ni gaw chye da ra hku re ai. Yesu Hkristu gaw ndai hpe asan ya tsun da. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 14 hte 16 gaw anhte ni yawng chye chyalu mungga rai nga i. Nanhte gaw mungkan ga a ninghtoi re ai, i. Yawng hpe jahtoi nga mu. Nanhte gaw mungkan ga a jum re ai, jashum mu, yawng hpe shum shangun mu, mu shangun mu, tsun da i. Nhtoi gaw rai na, nanhte nhtoi htoi tu ra sha gaw n tu yang gaw, nanhte gaw magap da ai, mung hte magap da nga i, yup ku npu gaw bang da nga i, dai hku magap da nga gaw, hpa baw akyu rawng na ta, n re ai. Pyengdin shadun ai shara kaw shadun da u, yawng hkra hte gaw na a majaw mu lu mu ga. Jum tai na gaw, nanhte ni gaw shum na sha gaw, n shum na sha, dai jum gaw hkawng mat ai. Hkawng mat ai ngu gaw, shi na ndai shum ai nsam mat mat ai, prai mat ai, jum prai mat wa. Dai rai gaw, nang jum tai gaw, alaga rai masai, nang hpe gaw, akyu jashawn na hta, htaw kabai kau na masha ni kabye kau na hte gaw mai kaja nga. Yesu gaw dai tsun da hpe mu. Nang gaw mungkan ga a jum re ai, Hkristan langai tai sai, kunghpan galu kaba sai, nga sai hte gaw, ngang kang ai makam masham nga sai nga hte gaw, nang gaw mungkan ga a ninghtoi rai sai. Na a hkum nang hpe hkru shangun nna, masha ni hpe ninghtoi jaw ra. Tinang hkum tinang pyi hpa ninghtoi n byin taw nga sha, masha hpe ninghtoi jaw na n mai byin ai. I. Tinang hkrai tinang pyi n lu tsap taw nga wa, masha ni hpe pawn la na n mai byin ai. Tinang hkrai tinang pyi n du hkawm wa, masha ni hpe woi hkawm na n mai byin ai. Ya nkau mi gaw, buga hpung nkau mi mada, i, ya nkau mi kamsham ai hpung masha nkau mi mada, tinang na makam masham pyi n ngang ai sha, sasana galaw mayu ai, i. Masha ni hpe kabu gara shiga htawn tsun mayu, nang htawn tsun ai shiga gaw atu she re ai. Hpa majaw, na hkum kaw pyi n rawng taw nga, dai kabu gara shiga gaw. Na hkum kaw rawng ai kabu gara shiga she, nang gaw ndai nambat masum daw ngu ai, daw jau ai lam galaw ai shaloi, masha ni hpe nang kabu gara shiga lu hkaw tsun na re ai. Masha ni hpe mungga ninghtoi lu jahtoi na re ai, ngu hpe anhte ni mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, ndai nambat masum na daw gaw, daw jau ai lam, serve galaw ai lam re ai, ngu hpe anhte ni mu lu ai hku re ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni e, yawng hkra hte, dai ni rau sha jawm myit mang lu ai ndai mungga gaw, bai ginchyum dat yu ga, anhte a makam masham, ninggam masum nga ra, nambat langai gaw born again byin ra. Born again byin ra. Ningnan shangai, galai shai ra, i galai shai ra. Nkau mi n kam galai shai ai ni nga ai, nkau mi n kam shangai ai ni nga ai. Ya, du hkra makam masham ma hkum naw rai taw nga ni nga. Nkau mi galai shangai ai, rai timung, kalang bai, kalang bai shangai, shangai, ayan na shangai yu shangai taw nga, born again byin ai gaw, dau taw nga ni nga ai. Born again byin ngut ai hpang, nambat lahkawng, anhte ni gaw worship ngu de du ai. I nawku daw jau ai. Anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe, Karai Kasang a matu anhte ni gaw sak jaw ai, nawku daw jau ai, ngu ai nambat lahkawng. Dai gaw, hpa ta, anhte gaw ma chyangai kaw na kaba wa, tinang hkum tinang sak hkrung lam hta Yesu Hkristu hpe hkam la lu na, tinang hkum tinang lu tsap ai, makam masham na independent byin ai. Ye. Makau grup yin kaw na ahpawt ai, nbung hka leng ni hpe dang hkam ai, nambat lahkawng daw re ai. Yang gaw, ndai nambat lahkawng daw gaw, anhte dai hku dang hkam na, anhte gaw makam masham na ngang kang let tsap taw nga ai, independent byin ai, freedom byin ai makam masham lu ai ni gaw, anhte a sak hkrung lam gaw worship ngu ai, Karai Kasang hpe hkrung nga ai hte daw jau ai, nawku ai lam rai nga ai. Ndai kaw na she anhte a ngang kang ai makam masham gaw anhte lu tsap sai nga shaloi, nambat masum ninggam hpa ta, masha wa hpe anhte a atsam hte daw jau ai lam re ai. Anhte lu tsap ai hte maren, masha wa lu tsap wa na matu, n lu tsap ai ni hpe anhte gaw shatsap ai lam re ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni, nang ngai anhte a makam masham hpe mung anhte myit yu ga. Anhte a makam masham gaw dai ni, ayan na bai born again ra taw nga ai makam masham gaw rai taw nga ai kun? Nkau mi, n kam born again ai, hpa majaw, anhte a dingsa, kyang lailen dingsa, anhte a myit masin dingsa, myit mang ai lam dingsa hpe anhte n lu tawn kau da, kaw naw dau taw nga ai kun? Anhte gaw ngang kang ai makam masham de rawt tsap wa lu sai ni tai wa sai kun? Independent byin lu sai ni anhte tai nga sai kun? Nkau mi gaw independent byin sai nga kaw hkring taw nga, hkring mat ai. Ngai makam masham hta grai kamsham sai, grai ngang kang sai. Ya anhte Chyum laika gaw nga yang ndai hkinjawng agyi ni na makam masham de bung ai i. Shanhte kamsham ai hte ngut sai, masha ni shanhte hte zawn n kamsham ai ni hpe shanhte ahpyak ai, tsun jahpoi, ndai gaw anhte dau taw nga kun? I, nkau mi na makam masham, dai gaw du na, dai gaw dau taw nga. Kadai hpe mung karum ai lam n lu jaw ai. Tinang a makam masham hte masha wa hpe daw jau ai lam n lu jaw ai. Yang ndai gaw hkring nga kun? N re ai. Daw jau ai de anhte ni du ra hku re. Dai rai majaw, anhte a makam masham ni mung dai ni anhte ni jawm myit mang yu ga, i, anhte galaw ra, nawku hpung hku na mung, anhte a hkum dingdek hku na mung galaw ra lam ni law law rai nga ai, amyu sha lam yan hta mung anhte galaw ra lam ni law law rai nga ai. Anhte a galaw ra lam ni hta, anhte hkum anhte lu tsap nna, anhte hkum anhte galaw lu nna, masha law law hpe daw jau lu ai amyu anhte tai ra ai. Masha law law hpe daw jau lu ai nawku hpung ni anhte tai ra ai. Masha law law hpe daw jau let, Hkristu hpang de woi wa lu ai anhte hkum dingdek ni tai ra nga ga ai, ngu na Karai Kasang a mungga hte daram mi n-gun jaw dat ai hku re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw lam woi ya u ga.